Start verse start. Mina ngize ubaba uFaro lo baba seka Victor lo mama unakathoko bebuzana ngokuthi baphenduka umzi wakhonga. Umaphenduka akazange abe nomuzi. Umaphenduka ngumntwana komndiweni phakathi komuzi wakondiweni kuhlokobani, sengikhohlile ibizo lakho. Umaphenduka umntwana kondweni, umaphenduka wayephekela abantu besigodlweni sakondweni, wakhulela khona, kazange akaphumele ngaphandle. Obaba osadeki bathatha abafazi bephuma phakathi komuzwa komaphenduka wakondweni konyanga zonke. Konyanga zonke. Konyanga zonke. Lapha mama kulelizwi esilizwa ukuthi khona umaphenduka wayesidla ukudla kwenkosi, inkosi ingakadli, inkosi lobhengula. Sezwa kuthiwa wabuya ethunjiwe evelela eButswana lenkosi, nguye wayethesta ukudla kwenkosi. Hayi, khona okalebhengula okakonyanga zonke, wayephekela abakonyanga zonke. Wo. Kule ndaba lapha mama okuthiwa khona ukhulu ukhiye wayengudrayiva. Ukhulu ukhiye kathi wayengudrayiva, wayesebenza msebenzi bani? Kuthiwa ayidrayiva, obaba bobabili babengabantu abatshintshisa inkomo, babengabantu bamazonko enkomo, bethenga inkomo, bethengisa, behamba betshintshisa inkomo. Wayenza bedrayiva imota engikabani, imota yedrayiva kungalezimota kudala. Hawu, yebo. Ah, so kusho ukuthi lapha sidinga umuzi, umaphenduka vele kazange kabe lo muzi. Wakonyanga zonke. Esikweyeni ke, esikweyeni kwakuhlala obani? Esikweyeni angikwazi ukuthi wona umuzwa konyanga zonke wawungaphi, kodwa esikweyeni ngale kulapho usungumuzwa komaphenduka. Abantwana bakamaphenduka kulapho babehlezi khona, obaba sakajeke labo bakusakhonze babesesikweyeni khona ngalapho kuthiwa sokwakuthiwa besuswa, kwathiwa kuyafaka isibemachina khona. Okay, yikho khonokho mama, lokho sakuzwa sebekhishwa ke besiya ezitandeni. Okay, lina ke ukuphuma kwena eZimbabwe lisiza ngapha eZambia, labuya njani, labuya nini, kwenzakalani? Mina ngabuya sengisekwenda, sebesukile kudala obabazala. Ngabuya sengisekwenda, bevele sebehlezi khonapha, bazonda tshabe impatho eyayisiphathwe inkomo yahlaba, inkomo yabahlaba wayesephatha abantu kubi ngokufuya, wasebesukuma besiza eZambia bezedinga indawo ukuthi bafuye balime. Okay, unkomo iyahlaba mbani mama? Inkomo yahlaba inkosi eyayisesikomtshini khona phana enkambeni, awuthiwa inkomo yahlaba ibizo lakhe. Oho, okay. Inkosi yesintu, yesilungu? Yesilungu, wayengilungu inkomo yahlaba. Oh, okay. Wayengukhomishina. Nguyafike lo mthetho wokuthi abantu bayagatshelwa amasimu, abantu bayabaleka izinkomo. Manje labana abasebezuza ukuthi balabantu babo ngapha ngeZambia abahlezi endaweni yokuthi balime bezenjani, ukususa kwabo sebesiza lapha eZambia. Mina ngaza kwenda bevele sebekhona ngapha. Okay. Siyabonga mama, bingelela imuli yakomaphenduka. Awu shuwa, ngiyayibingelela yonke imuli yakomaphenduka, amagumbi amanomhlaba wonke. Mina yimi umama wabo osaseleyo lapha eZambia, lo mama uMazibuko, silosisi unakanyile owayethethe komagaya omubi. Okay. Uthini ngokuhlangana kwethu siyahlangana njengemuli yakomaphenduka ehlezi ngomnyaka ka-2020, uthini? Mina kuyangithabisa ngoba abantwa bethu kabasazani, ngitsho lakhona ngapha ngeZambia abantwa bethu kabasazani. Abantwa bethu baningi, lezizukulu zethu ziningi, abaseZimbabwe labangapha khona bavela kabazani. Silabantwana abanye baseButswana, abanye baseZambia, abanye basemazweni amakhiwa, abazani. Kuhle kakhulu ukuthi bayihlangana bazane abantwa bethu labazukulu babo labantwana. Hayi ke zihlobo, nanku lizizwele umama uMandlovu ekhuluma ngokuthi umaphenduka vele wayengubani, futhi umuzi wakhe wawungaphi, futhi umaphenduka wayesenzani, futhi abantu abakamaphenduka babesebenza msebenzi bani. Okwanamuhla salani kahle, cheerio.